Haikhe Tiprajwk ST kubuni bosong hai khe non ST rok bai kaijakmani, bongni ST certificate cancel khlainani bagwi kubuni bosong bai kaijakmani yagulo Ramchandra Ghat ni MLA Sir Ranjit SC ST Parliament ni Committee Chairperson ni thani kaisa koktun yapharkha. Haikhe o je koktun swimani jagao amtwino sao je bo je non ST rok ST bwrwino kaijagwi je o jagani jaga ADC under tribal rokni reservation khlaijak jagao borok o jagao ma tongnani bagwi jaga paimanani bagwi bongni bihikni mung bai. Twmani bagwi himalo to bihikni to ST cancel khlaijak ya hwnkhe bo ST no tongwi tongkha bihikni mung bai paimano oro. Tai bihikni mung bai ST facility chawi mano. Tai je bwsa wngkha khe a bihikni je ST ni surname tongmani amo rwui bwsajwk bo ST facility chawi mano, nugwi tongkha na norok o swkang rokni case rok. Haikhe teibo sao bo chini identity rok kwmamani chini je tribal haikhe Tiprasa rokni je kwbangma je hukumu mukumu tongmani culture rok tongmani ama amtwi khe kaijakmani yagulo hwnkha khe no buini adapt khaiwi chini Tiprasa rokni je soi soi culture hwnkha khe kwmawi thango. Haikhe ST facility nawi borok je tax ni rang bai je soi soi o ST rokno se manani nangmani kwrwi ST hinwi sinijak rok, bongno se mana nangmani borok hwnkha khe aram aram khe nawi subida manwi santi khe tongwi tongo borok hai se. Omo wngkha ST ST National Conference Odisha o wngmani a jagao no Sir Ranjit bo o koktun bo yapharwi rikha je Tiprajwk ST rok kubuni non ST rok bai kaijagwi ST certificate bongni cancel khainani bagwi. Twmani bagwi himale borokno cancel khaiya hwnkha khe kwbangma brung brung ST facility nawi tongmani. Haikhe tei kaisa miya Sir Ranjit Facebook o post khlaimani bo Election Commission of India no amtwi hai khe je voter list rok ulta pulta khlaiwi illegal immigrant rok voter fake voter ID swlamwi vote riwi tongbaimani amorokno twiwi bo koktun swimani Election Commission of India no. Haikhe amo borok Election Department ni bisingtwi Tripura ni bisingtwi amo reply sopaikha miya o bo post khlaiwi saka. Haikhe o jaga o SIR ni kok bo sajakha tei Representation People Act 1950, Registration of Electoral Roll 1960 ni kok rok. Tai borok o samungno khlainani bagwi chaitogwi kaham khe tabuk khlainani bagwi borok kok rwkha. Haikhe amo tabuk jora se saimanai borok bwswktwi o samungno kwrak khai yapri sewi naiwi samung khlai je amtwi khe illegal immigrant kwbangma brung brung phaiwi o jaga o fake voter ID swlamwi borok vote rwmani yagulo kwbangma borok o jaga o facility manwi thango, o jaga ni nagorik manwi thango borok. Haikhe o jaga o duplicate voter list bai borok kwplai bo wngwi thango. Haikhe kubui kubui khe je oro vote election bwchawi je borok rokni hamkraini bagwi samung khlainani bagwi o jaga o vote bwchanai rok hwnkhe borok kwplai wngmaya amtwi hai wngwi tongo. Amoni bagwi omorokno kaham khe chaitogwi naina nango kubui kok sana thang khe. Tei ST rok kubuni non ST rok bai kaijagwi je ST facility chawi tongbaimani amorokno bo kaham khe bail khai naina nango. Twmani bagwi hwnmale kwbangma chwng nugo ST facility chawi tongmani, ST bumung le ST, borok borok le naina khe kubuni bosong se. Haikhe amorokno kaham khe naisogwi inquiry khlaiwi samung kaham khe khlaikha khe se chini je kubui kubui ST Tiprasa hwnwi sinijak tongnai, hachwk hathaio tongnai, kami amchaio tongnai, kunu facility kwrwi, kunu chanani nwngnani kwrwi, haikhe borokno kaham khe nwng twi dului twlangya hwnkha khe borok thani kaham khe facility sogwi glak sorkarni hoite. Haikhe amtwi khe no yang chini Tiprasani khoroksa leader Sir David songbo borok Agartala ni simi haikhe Tripura ni simi New Delhi jora borok hwmwi thang tongmani norok nugwi tongkha pedal yatra Tiprasa rokni hamkraini bagwi. Haikhe ah jaga baksa buksu sai tongo je Tipra Mothani o Tiprasa Accord ni bagwi simi twmani bagwi kubuni bosong rok thangnai hinwi chwng kwbangma social media ni bisingtwi nugo. Haikhe amo wngkha khe Tiprasani hamkraini bagwi naiya diba? Haikhe borok wngkha khe je kubuni bosong tongnai rok, a kubuni party rok tongnai rok wngkha khe borok khe tamo party party hinwi simi da amtwi khe khagwi tongsinai. Amo amtwi khe Tiprasani bagwi amo amtwi kunu kwrwi kha hai se. Bangladeshi illegal immigrant rokni bagwi kok sanani bagwi borokno hornani bagwi amsa hai khe je samung khlai tongmani amono hwnkhe borok kunu phano important si riya. Borok hwnkhe just party ni bagwi simi amtwi hai samung khlai da tongna nang je kubui kok sana thang khe. Chwng kwbangma amtwi hai social media o nugo, Facebook rogo amtwi hai comment khlaijak, amtwi hai post khlaijak, je o Sir David Murasing ni je video clip rok nawi borok ah jaga o bongni kokthai bai Bangla bai phano swijak wngthung, Kokborok bai phano swijak wngthung, borok bengaiye amtwi hai jatra patra swijak post rok khlaijak. Haikhe amo borok sitwtwi de sai tong, na siyawi da amtwi hai kok sai tong, Tiprasani hamkrai khlainai da muchungjak, muchungjakya, Tiprasani je hamkrai khlainani bagwi amtwi hai sakha khe bo, o onyono se banogwi sasinai borok kha hai, hai khai khika Tiprasani bagwi amtwi hai samung khlaiwi amtwi amtwi wngwi tongkha borok hinwi. Haikhe o a je a hamya khlainai rokno hwnkha khe borok A je agio hamya khai kwlangnai rok hwnkhe amorok support se khlai tongsinai borok. Ayang nani borok tumnai rok hwnkhe support se khlai tongsinai borok. O Tiprasa rokno hwnkhe je tabuk amtwi hai samung khlainani bagwi chaitok tongnai rokno hwnkhe borok jora rwyawi se amtwi hai sawi tongkha hai se. Aro tamo sana muchung norok comment ni bisingtwi khe sahor mano amtwi hai borok rokno. Satung sini kwrwi, tabuk hinwi ma tongkho. Bachajaknai thai kwrwi. Omo rwchapmung hai. Nokhano nukhung tangma hai. Nokhano nukhung, kwchwng nok, kwchwng nukhung. Satung uansuk khe tongo. Tabuk le kubui no kisa lengma hai wngkha. Haiphano bwkhao lengmani kunu komi kwrwi. Sak sorir kisa lengma hai wngkha hai se. Oh.